No al maltrato animal. No dañes, no maltrates, no destruyas el sueño de un ser inocente que da amor sin pedir nada a cambio. Los animales son los seres más inocentes del mundo. Son los únicos seres capaces de acompañarnos, de brindarnos amor, cariño, ternura, alegría, sin pedir nada a cambio. Unidos contra el maltrato animal. Marca la diferencia. Y cuida a los animales. Cuida a los animales. Bríndales cariño, amor, ternura, pero sobre todo, no permitas que les hagan daño.